Sambisa fanzan kepi san television akat bani oto akato tiari kibeo ne mo wakat lawoto ne tinandi kan tasyamba edunde kibeo jurada edwiligdam te sunninga sambonde tir positive 3-0 adnimba madam sosane kibe kitbam wiligam bala te sefa pasman bole wiligi top ko kiga yimata te tengana mana santo te yokola ton libezigi sampare na kenamwa aria bumbu avanda tin lilbam hampatum dagwama lawoto ne sampare agwam sampatari yodum kibe o point et na wali kare anta siamba kibe zurada pour me lebin wiligde mete file pararam absamane faspako zakwa kala bil furnanti pama me kibe kitara mire wedrogo sumbezinga pour onto wili tondo bomeninga sambebe ne kibe o pour me nan pama sohdantaram te a monsieur dipama la sane ya bamla tonnandire bamba ya les bons ranaboda à Karim Kompauri, directeur de campagne, Bamenget Longo Mayele, Bamzakamnori, Wakaneren, Nezabri. Oui, Nezabri, madame. Nezabri, Kema. La fibala, la fibala. Nantirwa pam yam toron pam venam 5 ne longo ma pour yam sen tumbu ni ngena yare na boda 5 de ne élection consulaire vote son wa dimanche woto am et na le brankanga me anton wertel kibe zulada anta siambam tel kibe zulada wer so pour wili de me te se fo pam a compte ngana kiga imre to modre ngeti ko local mam a toron taran le poni Burkina Faso ka ne bola pour wili de me te kiga imre lor pori te bum sampa mane bamna yin kenam la kenna yasna wilgi to brata mete tengana lorin la sane bam kuisa lor pore sulkanga ram so sane kibeket bam ya sulle ni ngaf sambonde ti mouvement positif 3-0 asane sulkanga no to ne bam zeka koyra pore wilgam te sesira bam sure panomil kanga pore malab sange se nam ki hirba gwama patarnyo zikanga nam ki hirba sampatumna ya rena labit nango moto ne to randude sane bam gomda woto ne ya woto nkite te soulève son bon te mouvement rupture positif 3-0 en sonne kibeket ban ko sa woto ne et tom nantara fati sankara zindabene laji samaila rabo nangil ko san kodo solningen nan dor palum to bonti rupture positif 3-0 o woni gam titenga yela palebe de beni nyokolo kalma lebra zinzanga tenga goba la lutte fan tor la pore la bam ndate ya tenga tor sob wani tum 26 pa gwam ning humpa man la labam leben dati Leons koni ya sula tor sob goma woto ne o porum por sa mi leben goma woto ne wa ambra tap soba nifsi ne pa ba kan yete nu ga aka samaye en fan yike ya bum ning hinzin fada za mo ya supa no anga nu no dundo zugo ton permit san le so tenga na yesi donc ya remen kite te ton me he ton ni ga wa ya ti rundo zugo ren nam ti teme la te ha min ke ki nambu benga enye bum ye to ina dengu ku benga ya la rolo ke ki ambo wuli da menti wana bo rundo ton ha zinti ya votram ye lampake ya nama ye lampake ba maram terkat ba maram ke den dat le denga pek no rata ba ti ton dol ge na ngom ma han keta donc ya renti min ti rundo Burkina Faso zule sa fagi kepe ya bogo ya an kage bana enye la tenga taw dame payeto pamorgote la bambe getina kenra panane rina meti bam sak ne ba fa yitia pesindata rupture positif sur la tor damba kenga toranti munigi tikiri ba hwani gwam nisba tibam kontenga tor sob kugo to mana yela hampare bam na kena me wini to pale bendat to bezatenga aya gwam hanten wide bali bam gesor porin ne hampaton tum yuma yo pora to boy ta ton tum na ku porin aya to ambra tapsob leben pasa woto ne bum ni be nam ki hirba bamba tum da pansa dan tum ne na ti ki so kaya to la yayi te bangte san ya ne tima han no me kanda no me pananaye balem han complet na kiwugo ta ton gon tum kan yu ma yo ba amba ton tuma pa kiwugo la ton tumye lam sam na mti opposition ram me hiwa ya hanna wili ba kala kiwti bum san yera bil fu mim ti bum yera la mama ha po ya wad goyim don ton datam ne ba fa kep ton bang opposition ye to za ndata la ton bala miti ya togo bambe mim ti ya togo la wakat ninga fo sanda bi bo nga zombe fo etam ta sigla ba banga eta yu mbazala ba hetima me yera ya etiyam me zombe
den mam takadam tɩ yaa rẽ la opposition rãmb sã n maan dũndo b n wa nan tɩ baasb koeesã rɩb tɩ positif sul la taood dãmba wingame tɩ bãmb sũur sãama ne en dũni wã sul bɛd-bɛda Afrique sul bɛd-bɛda wa CEDEAO la Union africaine tɩ ONU wã fõog n paase neb sẽn ba wẽnegd n get tɩ Burkina Faso tɩ tẽngã tara zu-loeesã a tõe wa yɩ sabab me tɩ longe tẽmsa taaba BF Ramba Raya Kayamana man of Ken Bobo Dila so Tipaton le Kenkang Lord Puri en vie autour no avoir so sane Québec Kitwelunda Yibera boulot du travail Zakon Sane Copa BF Sula William Bala Teton Tenga so Meng Tikteram ya Desamel Kila and Pila Emerson Wata Bamna Mana Kendin la Kending of Sana Mana Yasuna Willi Tibam Pasaki Nena Sarwe Sa Pasaki Ne Fanahrami Tomnatara Abdullah Kindes in the second program of Nankoton Venom. Coalition des patriotes africains, section Burkina Faso, Sombon Koy ti Copa BF. Si sul sin sigili, to braba yabana ton zabne na sarwen sa sombene sable so pon kane. O wilgamen tup sura payi no go, anen gosnera, sin kidnap sin tis bamba, to paton man weekenda, Octobre kiugara sin pista son lora, bobo dula so tenga pon. O wilgam bati bamba kenda, yasin na ilen tore, an zabne na sarwen sa, ti nembu de fa pa man nafa. A seta solgo sumbe sous le port gomna nen tondo la tonon be kawa ton ka contre pouvoir yi ton vote ton ninga hambe wa ton bon rabala ya ba ton chene ton zabra ya peuple zabala ton zabra ton mi miti bamenga de daninga ka so mengi yela yida bamba la ton yeti ton nan songa bamba wa donc ton bon rabamba to batondo ton chene on ni zeba on compte terroriste ramba bugura vena sayela pour bugura vena ka fabrique usine ka bébé ton kami bugura da usine nga war sayela ko ya impérialiste la ton zabda o wilgam batti bomba sura son wan ti payino zangan ti yida yabse ngir bomba taw soba kemi seba sinda wa bomba kenda yuri nga tu wilgren ti décembre ki wara sen pigla yemerson wata si Burkina Faso so menga tigra dara bomba na sigla kende Burkina we visa na sa zanga ti yasen na yilen dikub supano koyga on wilige na sar wensa sombe ton ne sable so kanewa ton na organise mais 11 décembre ton borda maintenant qui ti peuple fanyi ti ton chene yele ti 11 décembre ya soma ya ton indépendant ton ya abra man sabande ti ton la ton kare zangi bala banda rezanga ton katun manete ndatwe ti ton na man bum nga fatina ton ti on ko na sa dama yalla ti konton autorisation ti ton yalla manete ndata tengo donc indépendance ouais indépendance ti ton katar histoire un manete ndata ton nango ma nyoti indépendance bi ton yelam ti en tout cas indépendance ya moitié ton data meta yi total ton ya contenu l'oligarchie française là ya bamba la ton yelia to man suguti bi andi wusro o ba mo hati lui ti ton me wuke la suntuneb se sekki ba kit ba woto Copa BF farem wilgame ti gosnera gesen dikna kendre en ton kon sodasa ane volontaire damba bugra beda sentar paise sinayil to ton tire o nyata ane tan so sodsa Masa tonna kenga buda zinge sia tuma sankane purun damba buda sade banke waka 2000 ti buda ba toro to ne relu no wini gala general Gilbert Gengeri sora saya buda torin ya rahmata toro to ne lenin kanga soba siasi bu korba toro to ne na likob sumi senkede ne yer kanga wengo to ne mi committee general Gilbert Gengeri ya net son kosid ne menga ya net son gom tabim patar ban toron liwe ne so ninga sangodo bosan soki sari budu sen la man soko bisinga pour woto ni lagi samala rabo pa ma songo neja camara nan li bon wa zukte ton pa venement passé buda pora general Gilbert Gengeri kolon torsa sem mosa obrika rahmata tonre unik bammi himmi bammi hinyen wakata la bammi hin tarahade abun wa nanti basa obiyela me msura noma me ni mampa mwere entos mami hintum teka la mami himmi teka yella po ayi wakato mami hinton ron winigi tumam panar ninkour basoke mam panar nevnisba in king of conseil de l'entente octobre cura en pila nu 1987 a yumde nti tumwenga ya wotone la gomia la winigi tikelen songame ti nimbuide nambange ti bamba tumwenge rahmatan ba pora 11 tengarame ti général Gilbert Gengeri tondoka fasi o ndaratin dikiyal nisben dogalroban
Winikti ya bam porun da man tum na ya bam da mitiri. Obtondo kan yeso ba fasi un winigiti wakati ninga senek de poso da sonwa nebenda bebe ni da tin tume wabn date. Tipatu ni bam hen yeli. Ni bam hunda ya ble kompor pordon nga fan. Ya renda tip songre ba avocat ma winigi. Tina mo indigning hman octobre 1987 ans. Bam radanga kanar beni. Alinga bam radanga. Tormosa to bo bolwa ne kenbe enkelra yibibu. General Gilbert Genge nengo waseme. Buda nan kelendika tene orar son wate. Ni ne bataba nda pa kolon to hanananda. Wati bo wedrogo. Albert Belem Liliga ne jakalia deme. Bam lor pore. Sari bu korba gomdame. Tika sitra malab nan bole mo santi bam mi kolon torse. Atun yi wara ma yopoa hon watapok. Of hun son ro nebni se yuti ton wumne. Ya Abdul Salam Kabore. Révolution asaha tibam ya minihri. Obi la fi wa minihri, obi yi wuzara minihri. Lebi ya Dauda Traoré. Révolution asaha bam yi douane na mator soba. Lebi ya Bukari Kabore to bonti kodro bonnière. Révolution asaha bam ya soda sunni ngunda be kodro to bonti beyi ya wator soba. Lebi ya Basile Gisou. Révolution asaha bi minihri. Nge o encore lo yele la blebe ngese Burkina Faso ni zamazin zori yele. Lebi ya Pierre Wedrogo yi CDR da mator soba. Révolution a wakato. Tum nele ni se saman de blongo ma bote publicité wa nimba maramba ton mana pipi sartab kasangam ab bonte salon de la publicité et de l'édition ane tum ne bamba woto ne pipi la woto ne ton rezindig tum nam la bezindiga se wa zakon ya ramata ton lebna zinitaba ya sna yilin top ton rezindi ngom logo ma yelle na yilin ton man rab tum da te ton yisombo la leben ton ngese te tum rup se lam patun rup se yam ab ton bangte so mbe yolon to man wala longo ma wotone yaren kiti tubna zindira mataba ne taba to man rabtum na ti to ken tawrin e tumna ta dawda yamigo contre la veine Burkina Faso sangis mosa atum no nis basam parasede at kobo pour un adopiga fan fasi ya tum no nis ba santum longo ma tum buta toya renkite to man sektaba sombo ti salon de la publicité et de l'édition kwai sap an nanton sulugi nges longo mayele Burkina Faso a Christophe Yamwego sin ya tumda soronda ton tumda ni bebe ne patar wa tumda seba puisque ya wala fonda man BTP bitam fo sekranta la agrima ton me ningo fo sanda ton tuma tumna fo sekranta la récépissé ni buso tumna même pata seba kange donc fo sant entreprise sant tum ni ne kata seba kanga faut pas respecter la loi voilà donc ton date déjà ton data ya ni ba ton king conseil supérieur en dire récépissé wa fo sant pas seba kanga ça ton na taba un socié par mingue win to la ton man ti ton pa naftu na poa le be parti ton pa tum songo na ilti watum ton ninga nan ko ton tum na pa nafa poa adia CSC wa napudunga Aziz Bamogo adia bamba wa lutore na konsore ti tumda paka kulense siya wazaka puga Côte d'Ivoire en ya tengning absombonti invité d'honneur Ron Kanga. Masana ken sapone tibene na William te tengning absombonti tengandambe adopa ma teng sobam palram la romik ninga vanser de mane la bizindig teng soba zigwam obtoron to ma romikanga yivo sore ma yibam san lo la tumda mania yitum nantara Abdoulaye Kinde ni fin tabna koton venam tirpa mo passé Yamba Zampol Ninkema, libre tengandambe teng soba. Ya sapon commune pora latsambewa. Yaren so tibuda ken romika zinsi. Nti gomne yabramba ti nama absende rotonwa bubton dine bani. Irkelok tengandambe teng soba. Pidamen gale sonora loga panga lila lakantaba ning dos ti wanam lebe ne ba lapi ni sonoro ti ton sonoro haka wen bal nan pusin ka ton nan puse loga toro nyame senkane pidingala me ya wona ngi ne ba baraka mona ba nere mona kopang pa panga ra kizi ti tamiodo mona kana zamana bani mona le ko saka romika tum sa wa woto adnembui de fa watin yalsame ti tum da tum bnifi la teng soban da tumde aya bum sinti usali yabrambe enquête ken runda
a Mathias Compaoré la ton penr ne mbuida soka to gomnan tondo ni mbuida tigi tenga na mankaru noa ton nam la briere to bon ti ting soba ko ngame ya shin ya menta barama ti wataba me ti ba me na ma no na ja tenga to ya tuna wolo no ti yidu kwara ti vient pour la toile la lutte la kwa bala pour le bramba ti kira me ti France ya no la sinkene ro mi ka zinsa kuba aya yun fa la tenganda man mbuida tomde ba ti sarsan wa kawate ya belat kenan kosu de ya bramba la sing fa nampa gomne ba to pakila kadi kiti ya Mathias Compaoré keton gomnen tondo yum fa yir saram ti me yum nan ta fa sara han wa kai kidi dam ti ting so bi ti we wa un job tin ku wa hale fa wa yam fa he yeni mbuida pour manara hale me ba mane akala wa ti saka ni ba ba di sana ni to ta yu na ni akabar kan ni kidam ti ton me kero mi ko gwa politiko ton tire la fa ya nebla na rin kitame ti tengande manteng soba kote ti nembuida nartaba yama yen la sure ye tup tongon gata wani yenga ti tum ni ngob sindikan dokol bomba si ya bram bumba bub tongon za wasan segade Masa na zakar ben santé c'est Philippe Rarab Samande ça ne fait pas ko zakon ti tum na keten kuta woto ne nan talanton tare novembre kiyugam rasen pila tabo son watam rendet nan pa matum na tara mire withdraws mbisi pour mbene te wili ton bo min sembira rapport Titon be tigraninga ya Philippe Sululi tibala Philippe ayab son bonti festival international de la liberté d'expression et de presse ratun wuliti ki ba kit sertaba ki ba kit bayita tenta se Burkina Mali Niger France tenzenga taba na wana tabkane tubzini nyakwezuga ye tubzini on sosnetaba la yati mosnora woto wa ton be raninga son bonti foararare la ton be kudorare bala rokanga yi kudro on wani tero nyam sangestera ya faso danfani ya koko donna ya fuporzal se on malra yer woto ti anibneba ti bekane ton nambo ham ti am vedere menga Mam Yura la Suli Amédée Patrice ton wa savantigra na wa ko setero wala ton ko da faso d'enfani koko donaramba ensemble damba robe c'est fin ton bekane raganginga. Alors monsieur Suli ton nambo hayam tiam zira swa foot woto wilitondo teneba wasun piriam zanna pour woto noa wala kara sawa kara chemise manche longue double XL wala kara chemise manche longue double XL kara soba ensemble homme voilà kara ensemble homme bambaramba tontara woto a robe c'est kara chemise koko donada idmi kamti papa so dan fani wa bala mamne fuporzal sembe kani wa manelier dam woto ni fupordo voilà marinier damba souvent atelier rama pour parwatara difficulté kata tailleur sont man marinier damba somay alors que ton y a atelier en même temps ton dit mais un cours d'un ton manda marinier dama voilà on propose voilà net handata ton cours d'année so va voilà d'un ton ba koko donna ton entara marinier dama la bam fa ça mais ya bamara manquement ya ti tin torse ti funi ngama menga hanyelan yes woto no mitin lem ta ya ne rusola ya ti bang ti fukanga yita rokanga zanno wa président Thomas Sankara Sandaran torse consommant local dont on nambo nimbuida zekine nore on wa fespako wazakin ti bala ya teneba wa pidekane halusro rende na levrander ad bangat kero rapokane masad nam pa mat sohdan tar teluna e dawilgayam sayne kibe o singra te monsieur di pamala san la tonandiri bamya net senget longo ma yellente naboda akarim compore senkende ni wala sama de commerce vote ni ngaba serna na mane sayne dimasa son watoto no den monsieur di pamala sane e nam pa mayam bangengese longo ma kenna wonon toto bala tum na zin ken samna ya woto nanan krikin so rapport nan posa ro garan barka
la repose commerçant bon ningan ton kawa que son nom me haane ton longoma a kenda soma sara rasa manda proximité porte à porte on contact comporé Karim et ya nabor tourné élu consulaire petit entreprise de commerce à weng dene le bon ra yuring le bam datam bonama ya le bon ra yuring la bam datam bonama le 14 novembre à 100 watts la yam sema doblongo ma woto no ya wetu bed la yam ganare minti yam na boda ham pame tumbam la nan tume bilgam ki neda tonum poda compori Karima man longoma nanan kinera naka nyaka yam nyaka nambo ili consulaire nera renga ya nera ya yolohda renga ya nera ya défenseur commerçant bon ra défenseur damba ntuni le bra wenge ntuni douane poa kanaka wanama bo poye donc ya yel kan sabab yinga la commerçant bon ra wuso nyak yam nam bonsa kawa bo ili consulaire la na wa bo ili consulaire me a to sa neba nyina nanke chamronwa man bum ni se ba wa an jeune to son ke ton marangesa ton nem ki a nikanga so bala ton da boda kawa fa ton commerçant ya nyala ton pousse ka terrain de la candidat wa date le 14 novembre nanke na boda pour la nanya ka anje sondat man bum ninga ko bo nen ka projet de mandature a Karim compori lam ki ham pam nama le 14 novembre ana subventionné la 2000 régies de commerce si o manua poa biliram ki régies de commerce ligidin ya tout ce ni le ko bonua nyina mana pusuka ayuma nua wa fa hanta tout ce na la ko bastawa ki est complète fo ki man régies de commerce donc yuma nua ana man régies de commerce bam tout ce yi on kon les bonra et biligam même ki Burkina ka ya pipi élu consulaire anaka ken nambo chambre nambe on tour man programme yisi ton ya yuma nun lore ne ba goma ne nore ka man programme qui a concret ya pipi a Karim comport le ben yela me nyam mim ki régie de commerçant matara carte ko bon ki carte professionnel de commerce la carte professionnelle de commerçant anyora ne commerçant makawoye anyora ni commerçant man ka wo avonra ya bon fo ka ten talent en banque intérêt ligidi fo ka ten tala que police ya wili ya fo kan wili ka ya valable fo ka ten talent en frontière ka bari kunay Karim ko boya mi ham pam nama ni han ke chambre de commerçant ni nan der la projet wa on wili élu consulaire ko la pisope wa ko bramba binye tengaramba ko man ki carte ya valable na yile ki fo me hantar karata before me ngatin zen ko fuzugo fo wa mbezini nga fa before ten ke banken ndi of ligidi bala ton getam ki karata aya yuma tabla kida ka ligide wole ya tuse yile ko banu ka katari ngode ni le manalam ka wachi ka ka me nyore donc zabamba la ton candidat o tiki ndatin 15 of sama de commerce pour la kabamba biye programme ta pile ayope la nawa de wala ni dal wala la yam na boda yam tawadam te bola ten wane wa passe ya tan ko yimde nan songi to ngom livre julé sayela to manre e yawa mam to yam ka kilo ton na boda re nga ya ne ya yalo har kana ka wa chambre de commerce e a part mam ko yam ayeni ba na mana ara awata chambre de commerce na innové en parne ni banda to mo sama de commerce ki lora innové ki bon nanya ka bilfun williamba awata men nan titi ki tengaramba pam of impôt ligida les bonray nenge ko bara namsi da namski bon et même qui petit commerce wuzro ni na bem kan yor impôt yum na yawa tuseni ni na bem ke katawote la yilin yik men woto ten impôt zingin ti yowa uso ke wara on ne polire moto wa ya ka so men get nyak lidan yoba na ma dala me ton candidat wa au arat na mo innovation propose chambre de commerce élu consulaire dama ya wa fo ningi wa fo unité rama fo teninga fo unité kobisi wa bol ki se ka kana ma foye la proposition kanga ton ancien année rezaram ni ba commerçant man ka wora en testing gese
han sakadame war handi wa exemple wa reason ninga bem ka petit commerce ka yirwa ne ko banase innovation na senga ne bam damma biligini ki yawa fo han yora wa impôt ayum da wa tuseni fo nan kon wa fo numéro téléphone numéro impôt alam zingi ki fo ning unité bib tuma pongwa nyak pibi pisi fo ning unité bib tuma pongwa nyak pibi pisi yum na wat na se fo yo fo impôt an kamiki fo yo mi fa na to attestation ya fo yigne code bala te yo ndero attestation ya nedon wane innovation na man projet kon élu conseiller dama la mim ki won sans sakme obnan dire toum na nyondo élu conseiller dama na adopter la main qui ton naf certains informels la commerçant et na kenga men to pam venem ne maringa nebni sezi ne chambre de commerce antuma ya nebsi na yiti runna wa yam geta bra matu mona un chambre de commerce antum yoma nuan lora ton perdre élu consulaire de ninga un chambre de commerce antuma wosoro la ye perdre la moi ton ka perdre un zineb petite entreprise de commerce certains informels la pour ayo bamdama la ton datin keman changement wa ton ka perdre ba be bon ton pa ma kibar kine be zin yoma nuwa obon wa chambre de commerce réunion ya nora tabo mais la neba nyaka fo ki ya fo la lebla micro nan kende neba ki yoma nuwa fo wa réunion ya nora ta ya fo man manda on ko il ko to ka so ba terrain un représentant fo kelere ya yel bam la ton datin 15 ba kan chambre de commerce on tum yoma nuwa a tiram ki chambre de commerce na ka tume en zindi en taba maraman tum ni ngawe la ya petit secteur informel la petit commerçant ba man kaman ba fi kare tiram ki service la mataba ab tuma soma la wato na borba sambode chambre de commerce na moto no ringa am geta meti net fa be zinge am boda na ma bi ni na tum kan anti kana tibe kan boda na e hanges ne piga pour ya ton bord nam ni ngawa ad mikdam ki ne piga fa a famille taba ya neban be commerce poa bab han leben tum da mataban passé ya tum da man ken ne commerce poa balad mi ken be ka bebe man transport passé ya ha ge transport me ya bum ken ne commerce amba tum wenge ne ben yid kan ken lo me Ghana to Mali nda tedo ya nibni bam be pour me wa bam da ma men leben wo ko ba matte don watin donc tedam ki ya commerce fa lambe ni piga pour nan ken na bora pour nyam ya longom tor soba karim kompore nyinga runda tum nan pa men ken sauta be tum nem tum de binga runda biligam ki ton non ya ha ton da hale ba kam ngete ton ko ma le ba kam ngete ton ngiligra ya rasonwa ya zarsonwa nebni ban tarab carte directeur en ten vota bam la ton giligran sonne on wuligre ton projet de mandature en ye ko nyak tondo ob han som nyak ton ke ton pam 14 novembre changement wana change me petit commerçant ne ba on wita ne ba on gomna ateram ke nan na taba man changement ninga juillet ninga be pour moi wakat kanga ya yer kanga la ton sada man ki baba man kontne ba ya ba ko elam tara namba c'est chansa mam tar ko ni ngan namba har chansa tundat nam bon sa nibni ba fa en inscrire liste électorale élu consulaire na carrière karata bala karata ma ya wuso konte chambre de commerce ki ne ba wuso na carrière karata mai tundat nam bon sa vraiment ko morgon de karadama la ndere karadama me a banki vota ya dimanche rari yibe 7h en talenti 16h ke dat le bonni mbida nyam ha wa tan vote da lourier ya commerce julera ya sinya depuis me wa nyam na ran sore mbange nyam wa vote ni ngawa nyam pa me ka pa me ki nyam fa ni fi la ni ka fa wa vote en le banti bezakin yam tiram kina yodom tiram kina yi woto ye mam ko ya woto lam pour wala mbarakam passé lam pour nyam meng barakuso nende na poussa monsieur Lassane Dipama barakuso bam ya directeur de campagne la bam te ndame na boda Karim Kompaoré te bamba boda le bon rayulinga sa ni chambre de commerce à votation ate dimanche et na le bam poussa savane télévision get ba barakuso te zekanga nante kadi kibe wa wona mta so be na le pam taba ne kibe ta yesa